Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis mainta y cu Dios por satisface bo hamber y bo sed spiritual. Si bo ta wordo bendiciona, laga nos sa cu bo te. Un like, un comentario, un pregunta, un share, un email of loke tin riba bo curason. Awe nos ta na nuebe di juni 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta Hamber y Sed pa Hustisia. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta sumamente gradesido pa tur e kosnan ku bo ta hasi pa nos den nos bida. Nos no meresé nada di esakinan, Señor, pero sinembargo nos kurason tin gratitut den dje pa e bon Dios ku bo ta. Papia ku nos awe meinta, Señor, den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Salmo, kapítulo 85, versíkulo 10, Miserikòrdia i bèrdat a kontra ku otro, hustisia i pas a sunchi otro. Ningun hende por biba sin kuminda. Hamber i set ta ekspresá un ardiente deseo, un nesesidat urgente di tantu spiritu i kurpa. I e hustisia na kual e bienaventuransanan ta referí no ta hustisia sosial òf polítiko ku asina tantu ta proklamá inútilmente i pa kual otronan ta bringa, rebeldiá i muri, pero e ta e veredikto soberano di Dios ku ta liberá i salba tur ku ta wòrdu oprimí pa diabel. E ta hustisia divino ku ta tambe santidat, semehansa na Dios, konformidat ku su lei i amor, optené libremente, sin plaka i sin preis, i hasiendo posibel un hustisia fieldat di e kreyente gradesido. Di e tipo di hustisia aki, Kristu a bisa, nan lo wòrdu yená. E peregrinashon di e pueblo di Dios atraves di e mundu aki ta rekerí kada kreyente di tin kuminda físiko i spiritual adekuá. Meskos ku nos tin mester di kuminda pa sostené nos forsa físiko, asina nos mester di Kristu, e pan di shelu, pa sostené bida spiritual i impartí fortalesa pa traha e trabou di Dios. Segun e kurpa ta risibí kontinuamente e nutrishon ku ta sostené bida i figor, asina e alma mester ta konstantemente den komunion ku Kristu, sometiendo na dje i dependé kompletamente riba dje. I e kos ta ku e eksperensia kristian no ta manera yena nos mes ku un seru di kuminda riba un dia di fiesta i despues lubidá riba e momentu ei. Mas bien, e ta meskos ku haña un kuminda nutritivo tur mainta ku ta duna nos e forsa nesesario pa biba e dia ku un mirada positivo. Si bo tin un sentido di nesesidat den bo alma, si bo tin hamber i set di hustisia, esaki ta un evidensia ku Kristu a obra den bo kurason, asina ku e por wòrdu buská pa hasi bo atraves di e regalo di Spiritu Santu e kosnan kual ta imposibel pa bo hasi pa bo mes. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, bo ta deseá ardientemente pa Dios pordoná bo i limpia bo bida? Bo ta sinti un enorme nesesidat pa komprondé e Skritura i kumpli ku Dios su boluntat? Si ta asina, bo no ta leu for di e Reino di Dios. Bo por ta falta hopi kos, pero bo tin e loke ta fundamental. Si bo keda riba e kaminda aki, lo bo ta mashá felis i lo bo duna testimonio ku tin un Dios den shelu. Laga nos resa. Nos Dios hustu, danki pa yena nos bida ku bo hustisia, ku bo amor, ku bo miserikòrdia. Hasi pa nos loke nos no por hasi pa nos mes, pa nos por hala mas serka di bo Reino di hustisia. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná i no lubidá, e hustisia di Dios ta kita nos hamber i set spiritual. Te mañan, ku e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.